YouTube wo brekhe photo upload khe nai, bo ma kau no tui ye gbangma brouh sungnai tong ou, akhe siya kho khe ye ong ye tongnai rao pho no gbangma tong hing ye ma choung ou. Hing khe abo ni baoh panda wo tini bo video so ang nrao no paha phnuhpai ye ri nai, brekhe ye YouTube wo photo post khe nai ba photo brekhe upload khe nai, abo joto suh process rao no. Akhe YouTube wo photo upload khe nai ni baoh panda wo le tma tma criteria ba tma tma eligibility nangphi, abo joto suh rao no tini ang nrao no bo video so paha Kaubru bai srai srai khe sa ye phrung ye ri nai step by step. Hing khe abo no si nai ni baoh panda wo nrao video no raisa monching kathaoh yan jora nai tong di, khe tre channel no bo subscribe khe kong ye ta sing khe subscribe khe ri di, tre bodei samung chuh video rao no buskang pho nuhsao phi mai nai ni baoh panda wo. Khe phai di taoh chung nailai na, brekhe YouTube wo photo upload khe nai abo ma process no. Khe chung photo upload khe nai ni baoh panda wo chung chini YouTube apps no ma khusa nai, nrao pho nrao ni janja ni smartphone wo nrao ni YouTube apps tong khna ye ang ma choung ou, khe abo no nrao khusa di. Khe taoh ang bo YouTube apps khusa nai, khe YouTube apps khusa ha. YouTube apps khusa pai khe bodei khe YouTube videos khusa phai nai. Hing khe chung taoh poila wo tma ma khe nai, chung chini channel logo wo ma thanng nai. Nrao jang sahka wo nai nuh khna bo channel logo steh ya khe je nrao tma tma photo toing, abo nrao ni sasaoh ni photo toingmo khe nrao ni sapa nai nuh nai. Photo toing ya khe bo boro nrao ktingma khe ye mungha sapa rao kroi kma kroi khe boro nrao nai nuh nai. Hing khe boro nrao janja ni nrao ni channel logo click khe di, khe taoh ang boro bai ni channel logo profile boro nrao nai nuh tong khna bo Phrung Kaham ni bo channel logo. Hing khe boro wo ang click khe ri nai. Khe boro click khe ha, click khe pai khe boro chung your channel hingmo wo click ma khe nai. Khe boro nrao ni janja ni channel, your channel hingmo click khe di, khe boro click khe ri ha. Click khe pai khe taoh boro bodei khe phai nai. Khe boro wo khe chung tma ma khe nai, jang sahka wo nrao nai nuh khna, poila khe Phrung Kaham, boro channel mung nrao nai nuh tong khna. Hing khe abo pai khe tola wo home, videos, playlist, akhe tre jang community, channels, about hing tong ou. Hing khe chung tma ma khe nai, jang bo tola ni option no chung bo community hingmo, boro chung click ma khe nai. Khe bo community hingmo click khe ri di. Community hingmo click khe pai khe chung tma ma khe nai, boro nrao nai nuh khna, taoh bo skang wo ang photo post khemo, boro pho nrao taoh boro nai nuh tong khna. Khe bodei khe chung photo post khe nai ha sing khe chung tma ma khe nai, jang bo tola wo plus symbol wo chung click khe ma ri nai. Bo community section no phaipai ye jang bo tola ni plus symbol wo boro click khe ri di. Khe boro plus symbol wo click khe pai khe nai di, boro option bangma phai nai, bodei khe create a short, upload a video, go live, create a post hing tong ou. Khe boro chung tma ma khe nai, jang bo kathaohmo tola thaoh ni option create a post hing tong ou, boro chung click ma khe nai. Khe boro click khe di. Khe boro click khe pai khe, boro bodei khe nrao ni je mobile wo nrao ni phone gallery file wo je tma tma photo tong, abo paha boro wo nrao nai nuh mai nai ba khusa ye phai nai. Hing khe boro nrao sapa select khe di, buktima sapa no nrao YouTube wo post khe mchu, abo no boro nrao select khe di. Hing khe taoh wo boro for example ang bo second gas cylinder nrao nai nuh khna, bo gas cylinder bo no select khe ha. Khe bodei khe je nrao buktima photo no nrao post khe mchu, boro select khe di. Khe boro nrao keha thaoh ya, waiha bai ketham kebroi post khe nai hing khe boro nrao bodei khe bangma post khe mai ou. Khe taoh wo ang boro keha single photo boro ang post khe phnuh nai. Khe bo no bodei khe ang bo no unselect khe pai ri nai. Khe only boro keha chouh boro taoh wo ang select khe ha. Khe bodei khe select khe pai khe chung tma ma khe nai, jang sahka wo nrao nai nuh khna next hing tong ou. Khe bo next mo wo click khe ri di. Khe taoh ang boro next mo click khe ha. Next mo click khe pai khe, boro je nung sapa select khemo, boro nrao nai nuh mai nai. Hing khe boro bodei khe photo select khe ye upload khe pai khe, chung tma ma khe nai, jang bo write a message mo wo, boro nrao kauthai rao ma suh soi mchu sing khe soi mai ou. Khe boro nrao soi ya pho no post khe mai ou, direct pho, bo optional se. Nrao soi mchu khe soi mai ou, soi mchu ya khe nrao bo no bera mai ou. Hing khe bodei khe nrao boro je ma suh kauthai rao soi di, hing khe taoh boro for example ang boro hi hing soi nai. Khe boro bodei khe soi pai khe chung tma ma khe nai, jang bo sahka wo nrao nai nuh khna keha post hing ye option khrangma khe nai nuh tong ou. Bo post hingmo wo click khe ma ri nai. Hing khe abo ni tola wo jang boro public hing ye keha option tong ou. Hing khe bo public ong ni nang nai, boro nrao ni unlisted rao, private rao khe boro show khe ha sing khe nrao ni sapa nrao post khe pai pho tre brouh rao nai ye nuhmai ya nai. Khe abo ni baoh panda boro always ba jouhha ni boro public option no select tong ni nang nai. Khe bodei khe ye chung bo post mo click khe ri ha sing khe, taoh wo bo photo post ong ye thanng nai nini YouTube channel ni community section wo. Hing khe taoh wo ang bo no post khe ya, tma hing khe ang bo photo no post khe nai nang ya, nrao no sisa siri nai ni baoh panda wo khe bo no ang for example la ye bo photo no select khe mi se. Hing khe taoh le nrao simai nang khna brekhe ye photo upload khe nai YouTube wo, abo no tui ye. Hing khe tre thaiha kau khe, taoh khe chung salai na, YouTube wo photo upload khe nai ni baoh panda wo le tma tma criteria nang ba tma tma eligibility nang, taoh chung abo no silai na. Hing khe chung YouTube community post wo chung bo photo rao sapa rao je ja sapa rao chung staoh nai ha sing khe, chung chini channel wo 500 subscriber chung ong ni nang nai poila wo. Skang le 1000 subscriber nang ou, 1000 subscriber kái ya ha sing khe community post wo photo rao kma rao chung upload khe mai ya. Himba arpho taoh le 500 subscriber nini channel wo ká ha sing khe, nung bo ma community post tab option nung mai nai, hing khe nung bodei khe photo rao kma rao nrao pho boro wo select khe ye nrao upload khe mai nai kláima khe nrao ni channel wo. Hing khe nrao ni channel wo photo upload khe nai ni baoh panda wo khe 500 subscriber nrao ni channel wo ká ni nang nai. 500 subscriber kápaimo ni yakgu ha sing khe automatic nrao ni community post tab nrao pho mai nai. Hing khe bo khe ong ha YouTube ni keha criteria chung community post tab use khe nai ni baoh ye. Hing khe asa khe o nrao mchimai khna hing ye je YouTube channel steh steh khe tongnai rao pho nrao 500 subscriber ká ha sing khe ba 500 subscriber cross ong ha sing khe nrao bodei khe community post tab option nrao pho mai nai. Hing khe tini ni video slái bo no, bo srahha ni video so nrao gbangma snung ni mai khna hing ye ang ma choung ou, khe je siya kho khe ong tongnai rao pho nrao kaham khe simai nang khna hing ye ma choung ou. Khe abo ni baoh ye bo video so nrao chayag ye tongmi ha sing khe videos no pho like khe di, khe tre nrao mai mi ha sing khe share pho khe di. Hing khe tre channels no bo subscribe khe ni ta pau di, tre bodei samung chuhmo videos rao nrao buskang pho nuhsao phimai nai ni baoh panda wo. Khe tini le chung boro no kathaoh gra na, chung chihma laiphi na tre buskang videos wo, nrao videos no raisa mo nching kathaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha.